sublocation kire sublocation ekanywa form 150 form kiro muntu akanyora oyo utanyorete no ri anda kocheretu osaba abantu baweta bange gweta form no maena abantu abange mbali batanyorete lakini I want to promise them and ko bashwanga ntunde yende ntobugata na ende budget as we close the year jibe bursary mwako gocha bali bonse batanyorete kiarantu atayati list bali batanyorete na ubaocha kwa priority ritangani elinde wana abana babo na baro bakonyeke muna abandi baika okonyeka so we are very open and then that ko akisha abantu bamintonga we must deliver the mandate bato ete ne promise to arwete we gatokolegas igo ekinege ntakamo tu akolera is something ke kwa na itu story egere tanche egento okora igana maiso esababu abantu baitumba for 4 years batabuga ke basari chibasari chiaragocha toigunga chibasi harusi uchajira korosi para lakini ochikolia na ochipale chipara teyo na basari teyo so we want to work with that difference tuta kolega asieito with a lot of honesty ekiagera na agenda no nyeno mugava na China gendo ke konyeta ba China honest esabari ya China